Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijja 11 tarík, 11 mac, 2021, añí Nur Fattar Killa, ónorare Rohingya MCN ottú foila cúrur mazé baiththá mikká gorí uggúa kissú foríle gom óibo. Oinno maincé foile zodi gan tan óileyo, añára de natiya cókol loi forí diwa. ذرا سا دل میں دے جگہ تو، ذرا سا اپنا لے بنا۔ Iín age age maincé kiyé gan hoói gaiyé, sanda goittó gile de asé. Héi. Baki ki hoóikka zair, aijjar de asé hóbor, hotábattára beci dicá hísabe ónorare cisiyánore beci foinna gorí raitó sair. Kiyóttu tel moris foijjé fán laibó, mane ki gaar mazé añárare tel fura de, héndilla dóilla aibó. Kiyá kobi kobi de asé, añára eçe kessuaye fundottú age, mukóttu age. Samba bandoror dóilla. Kissú maincé hoddin ikká ar hoddin ikká. Hoddin ikká ar hoddin ikká zar mone, zetókkone zeéinla mone, héinla mane, héinla hoódiriya hálka manúic, beci lob faiba. Héinla manúic hínottí, buzíba de ki manúic hínottí sukó hána ar demakó hána. Allar botton sumat dóil demakó hána ar sukó hána. Duniya hán óile manúic íbaré ósi rai no fare. Yián buzí fara foribó. Kiyá? Sube no dekó dóile, demagottú neiliyó zargói dóile, tuñí to uggúa boóñc. Buzí fara foribó. Aijja Rohingya thaimorolla zará niki bonnai goijjé, gorér, goríbo aró mumikká héinla acá borcá táilo, táadde óilo udda demagottú dúi felo yián. Gorom faní, kuñú kuñú gorom faní loiyóre, gujja mas sak goré de héinla, íin loiyóre dúi felo. Kiyá? Bec gorom faní dile abar samera zaibi. Beggúne saila de hítarare kemot mazé mocgúl gorí eri, añára hítarare koumor uzu fitto no di, héinla ekkán saila, ar de asé kucíc gorí ore, agor agor thim zin, part zin Rohingyar babote ham goríbolla uiththíl, ítarare zendilla sodor bodor gorí dila, héinla kucíc goríbolla saila de óibo, kissú maincé hákikot goijjé de yíano añára zainní. Lekin aijjar hákikot ziyán muúnti aiccé, yíanor zoriya onora beggúne de asé báfi faror. Ki? Rohingya thaimot hoóde íba ahásan cis no, buzí fare de cis no, buzár bar kuli. Mane ki tuñí ki buzor, hoddúr buzor, íbar hoddúr bútore zaiyóre tuñí buzí faror, íbar bar kuli. Tuáñr buzor bar kuli íba. Kiyá? Tuáñr buzor bar kule noóito, tuñí boónor dóil endilla thobon obó, thobon obó, ze ziyót fare yót, zendilla fare endilla, hozzone boóngiri goillá diya, héinla nogoittá. Kiyá? Tuáñr buzor bar kule de. Aijja esó hákikot hítara dahái diyé, añárálla eddúr udda kafi. Beçiyain melat zaiyóre gussol loon no failé zodi zul lob fa, zodi se bana ekkána gorí zul, ek samicánir zul hái faillé meçittí nuáre bóle ar. Tará hoóde añára meçittí ai górot zai de, meçittí añçi né náki hontí añçi añára hoói no fari, ere pilin loi górot zai fan lage. Kiyá? Mela hoóde yían cóuk. Mela hoóde yían cóuk hísabe zade. Hétalla. Tura gorí zul hái faillé udda. To cisiyán yían buzáito saidde ki, Rohingya thaimor mazé zará niki ham gorór, aijja onora cóuk yían furai giyé bóli buzír. Aijja zettónan niki ham goijjé tará, 4 dinor mazé zettónan mara, mora. Ke Bormar militeri nize húde hoódde, aró hoódde hoór, boumi zomin thung. Boumi zomin thung hoódde zibá uggúa asé, Bormar mazé Proguang Pazathu, mane ki hotá hoóiye ar yían. Ítararé hotá hoilé de bout Rohingyar, de asé, Rohingyar sannatagiri gorédde ítarattú guccá laibó. Hoto zomin thung Rohingyar bútore goli roiyé, ítarattú ameká guccá laibó. Kiyólla añárar paáthore keén gail dira, éilla laibó. Dalal zará asé ítarattí, hále keno, añára gail didde no, cíyor hotá hoóidde. Tóile Boumú zomin thung zibá asé, Min Aung Hlaing or lamattí Proguang zibá goré hotá hoó, híbaye nize baze hoódde añárar militeri duk faiyé. Rohingya thaimor manúic 30 zon loiyóre maramari óiye de en hoór. Ar Rohingya thaimor manúic duk faiyé buli ítara sobut di no farer. Ítara duk faiyé buli ítara sobut di no farer. Óbi laif mubacaraton hotá. Ziyánor mazé honó dhoth sára añárar manúic duk faiyé, beci duk faiyé. 10-15 zon duk faiyé añáráttu. Tarár 30 zon maincór loiyóre añára Afganor mazé ekbar deikkó no hoó zani, yar age. Irakor mazé falla, bolke Irakor mazé. Amerika militerir ficottí ítara acanotor mazé mura, de asé, hori baganor cétte áñçi zar. Héçiyar manúic dui zon luwai roiyé. Ar íbar zettó honó zone asé, mazé uçí Allahu Akbar en hoiyé mottor, ítara militeri, Amerikar in, ó báiyain ókkol, gúra oddó no duñribó, tese duñijjé dé. Kiyólla? Gúra foijjonto no duñribó, tes gorí duñijjé. Ítara hoçé, ítara kiyá? Allar nam hoóde cis yían. Allar uore zaráttu niyot asé, Allaye gorí fare de yían zaráttu de asé, Allar Kuranor uore etminan asé, Allaye gorí fare de yían zaráttu biccác asé, ítara honódin cis yíanore de asé, ficcá no zaibó. Hozorot Umaror hotá barbar hoóir, híbaye bec maincóre eçe fait goittó zade. Uggúa duwá kafer in ki maribó enko. Kiyá? Allah Kuranot hoódde ki, etokkón fán tui no moribi, zetokkón aññí toré no mari. Tóile ar dora kiyá forer? Ar tui haré dhorodde, otokkón fán tui no moribi, zetokkón aññí toré no mari. Na 1 sekend age, na 1 sekend fore, zetokkón tui, hétokkónot moribi de. Héçe zodi toré huni giyé, íte maronor duara tui moijjós de, úite maronor duara tui moijjós de, héndilla zodi tuáñrare Kuranor uore dhekka lage fán gorí asbab dahái der dóile íte bolke Allar hotáre no mane. Allar hotáre no manile de tuáñra hoi faro. Miya Onlainor mote háñcor óibo de héndilla ar yá. Allar hotá círik hoóde cis yían goijjó, Allar hotáre no mano, Allar hotáre Allar Kuranor okule giyó, tuñí hoçé giyó goi hono, tuáñlla hono hísab kitab nai. Bout jahannamor boddaraga ókkol asé, nam tam sailé bicí ajib hotá. Uldha hoódde, uldha fuldha buzádde, koumore firai feladde eçe. Jahannamor boddaraga hoilé sokole surote subhanallah musolmanor dari mus rakí baade yó híbattú musolmanor sokol nai. Kiyá? Zibáye ham ziyán gorér, hé sokol mozin Allaye hoódde ki, tui din, Islámi dinor uore solibi, toré aññí Islámor nurani sokol diyum de. Tui zodi dinor uore no solodde tukuruni, macállah, nomaz dua foré de óile hoto cúndor, teltella meltella sailé tailé. Añárar koumor bútore yáttu bará bodsurot manúic uddúa asé, kiyá? Koum óiba adu uddá. Añárar koumor bútore tukurun ittu bará bodsurot táibo niki, hába ittu bará no táibo. Tar baade hítarattu bará bodsurot kengori táikke. Añárar koum de engori halaiyó no, kiyá en hoódde óile Allar ham no goríyore bondar ham gorér. Ar Allar ham gorér de hodún hás maincóre, hítarare de asé tuhumot lagadde, Allar mazé otometik hítarar sokolottú nur nizar goi de onora dekór. Tó baki aziyar hotár ziyánor mazé pointot así, zibá niki boumut zomin thung hoódde zibáye hoór, híbaye nize baze hoódde añárar militari bicí duk faiyé. Rohingya thaimot 30 zon loiyóre de asé añárattú maramari óiye. Héçe bútore yó Rohingyar át asé. Maramari ódde héçe bútore yó. Hondinor? Dalal ókkolor, ziín de asé, nizor zominoré besi félai de hodún manúic asé, nizor hás, nizor de asé, ziyánor acá añárattú roiyé, manúic duniyai beggúnottú ekkán woton hoóde cis yían hásel ói giyói, añárattú cis yían hásel gorí no fari. Añárar bafdada obehéla gorónor zoriya añára aziya rastat. Tó añárálla ekkán mouka aiccé, cis yíanor mazé hoódde añára duniyaittú Allar rezamondi loiyóre zai faribólla ekkán mouka aiccé, añára bafdadare no de deri bekkúnore, añáráre te diyé. Tóile añára becók yíanor mazé kúci, añárar báiyainde añárálla ham goródde yían sobut. Aziya bekkúne kúci ó, bekkúne nomaz fori Allattú mago, uánot ziyánor mazé niki hotodin fán sole yíanor honó geranthi nai de. Ham yían ehón soledde ziyán ham asé, yían hotodin solibó, geranthi nai, lagatar solat táibo de. Héndilla ekkán acá borca, lekin soledde híanor uore zari táibolla bóliyore bekkúne dua goró. Dusra cis, dua endilla goríba de, ya Allah, añárar wotonolla zará ham gorér, halas, húlus niyote, añárar fiucarolla zará ham gorér, tui taráre hefazot goris. Amin. Hítaralla bóliyore endilla dua goró. Ó Ruáingar maa baf ókkol zará sobut, saport goródde manúic ókkol asó, zará niki woton tuwódde manúic ókkol asó, dúkabas ókkolor hotát mazé noforó, zará niki dúka goré, zarár ficottí tará udda nái, bout zonor ficottí tarár beçiyain fuain sain udda nái. Kiyá tarár beçiyain udda taráre dei nofarer, beça ek kac, beçi ek kac. Kiyá? Beçittí din asé, beçaiye uldha hoór. Toi beçi loi, beça loiyóre beci toltol moltol soler de héndilla wa. Toi hítarar uddá dua goró, Allaye taráre hedayot douk. Zará opozit gorér, taráre hedayot douk bas, buzí aibálla toufik douk. Tará 40 bosór, 70 bosór fán añáráre azadir ekkán kuna foijjonto dahái no fare. 40 bosór, 70 bosór foijjonto azadir honó ekkán sistem dahái no fare. Mochúr uddá gorí no fare. Ei zabor uore añára ze duror mazé ehón ze pozíconor mazé añára así, duniyaittú Ruáingga háñzoni nái, yián Ruáingga thaimodor zoriya sobut. Ruáingga thaimodor zoriya boinné de Ruáingga háñzoni nái. Tóile háñzoni zettót nái, tóile añára ki sai? Añára ekkán woton saidde, wotonolla ham goríbolla bekkúnottú ezazot asé. Sirif Ruáingga hodún ziíne niki góror bát hái moóro mucówarara táker Ruáinggar fóti, hár Ruáinggar thalot, soledde Ruáinggar fóti, sola fira, bizinis, tijarot, hoker, beggín Ruáinggar fóti, mater diyó Ruáinggar dóil. Lekin ham gorédde hár? Kuffar ókkolor. Góror bát hái moóro mucówarat diya, hítaralla bóliyoré zudi añárálla problem óileyo, Allaye zar azab taré di felaibó. Onora sirif taralla dua goró, itaralla hedayotolla dua goró. Ruáingga thaimodor mazé onora zaralla niki entezar gorór, ze hamolla entezar gorór, ham yíanor mazé zará córik asé, zará de asé húlus niyote ham gorér, Allar mazé taráre hefazot rakók, sóiyi rakók, Allar mazé taráre amanotot rakók, kuffar ókkolor muúntu taráre jabbar bonibálla bóliyoré toufik douk. Ar tarár muúntu kuffar ókkol zudi fore de óile kuffaroré otometik Allar mazé añdá gorí douk, fare de íba Allah. Allaye ziyán zetókkonot zendilla mone hoó yían gorí fare de íba Allah, hétallai. Allar mazé kuffar ókkoloré, Bormar militeri ókkoloré, Mok ókkoloré, ítararé añdá gorí douk. Ruáingga thaimodor muúntu. Zaate 500, 5 thikka ekkán ciz hóssa gorí zaiyóre taráre mara goi no foré. Háte zaiyóre, dúriyoré, suar mariyóre, ki nam hoó, éilla Nuh alaihissalamor zobanar mazé héilla agor agor zobanat ziín de asé manúic ókkol accíl, doriyattú mas engorí dóri roidot fúañt diyóre háito bóli. Gof, hámaka honó hádis no, doriyattú engorí dóri roidot fúañt diyóre háito. Yíaiyó zaiyóre de asé Allar zudi duar zoriya nosib bodoli di fare. Zudi se, onora bec gorí dua gorór, bec gorí Kuran Córif fori, tahajjud fori Allattú magót dóile, Allar mazé hétokkón tarár muúntu aite aite, tarár muúntu kuffar ókkol aite aite añdá boni zaibói. Ziyánolla bóliyoré añáráttu 10 fua thiañ hóssa no óibo kuffarolla lorai goitté, maramari dite, wotonor talac goitté. Behétor etminan táko, incáallah, añárar bái ende ham gorér, ziyánor zoriya añára beci kúci, beci dua goijjum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Onora zará fúnor, ar báiyor hañsé foóñsai do, murubbi ókkolor hañsé foóñsai do, aró ze bái ende loon no far, tarár hañsé foóñsai do, laik do, ciyar goró, ar zará opozit gorér, zintú uldha aiyér, hítararé uldha goríbolla kucíc goró. Yíane sobse betar dik. Ikkáttu zodder, ikkáttu zudi sáti dóro dóile gaa gaa gura bidi zaibi. Zikkáttu zoraiyér híkka zudi borabor sáti dóro dóile kiccú ham óit fare. Ene etminane boi no táikko, kiccú ham goró, faidat táiba. Jazakallah khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.